Katanya dia itu anti kopi, waterproof, anti air, nggak bisa dibor, nggak bisa digergaji, super class. Wah, ini kalau kuncinya hilang berarti lepas itu, ini lepas cakram tuh. Kalau kunci fiturnya ini nggak bisa ya. Nah, kalau kunci ini made in Taiwan ya. Oke, terima kasih. Kita akan coba pasang di motor.